Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi pun Hinji selaku himbauan anjak saya selaku kepala pekon ataupun kepala desa menghimbau jama rekan-rekan sesama kepala desa bahwasane kham ji jadi dipilih andine rakyat, kham ji jadi didukung andine rakyat. Uli sebabna jama kham rekan-rekan kepala desa sai wat, kham harus bertata krama si sopan jama rakyat kham. Si pastine kham harus lemah lembut di dalam bertutur kata jama rakyat kham. Karena kham dipilih lain haga jadi raja. Nah, jadi kadu sewajarnya lah kham sebagai pemimpin rakyat bertutur kata si lemah lembut, bersikap si sopan santun, uli kham jadi andani pilihan tian. Bang Dul, kunci motor di pa. Di sandek atas lemari. Nah, jadi Lemari sisi pa. Lemari plastik nasi di meja. Nah, jadi selaku pemimpin Mengedok. Di atas lemari plastik di kango dek. Nah, jadi kamu sebagai pemimpin si selaku jadi panutan masyarakat. Lemari plastik sa kuah, Bang Dul. Payah yang bida aku nih, kau yang kuah kuah le. Si kedi kango, si kedi kango, nah sudah pekanin ko lalon kingici. Nah, jadi sebagai pemimpin si berhati lemah lembut, insya Allah kam daco. Si sipa, Bang Dul, kamu dapur, tapi kamu kamar. Oh, sananya. Panyin ko lalon ngici. Kango si Joyo. Jadi, Bang Edo, Bang, punya lemari aku kesau nyin Bang Edo. Oh, sana nak li mak panyin.